and welcome to another Spanish class. In today's class we are going to continue with the doctors, and this time is when you as a patient are at the doctor's clinic. Let's begin. What can you see, doctor? ¿Qué puedes ver, doctor? ¿Qué puedes ver, doctor? Is it severe, what I have? ¿Es grave lo que tengo? ¿Es grave lo que tengo? What is your doctor's opinion? ¿Cuál es su opinión médica? ¿Cuál es su opinión médica? Me duele aquí. Me duele aquí. I have pain here. It hurts here. I feel pressure here. Siento presión aquí. Siento presión aquí. I had fever last night. Tuve fiebre anoche. Tuve fiebre anoche. Sometimes I get the chills. A veces tengo escalofríos. A veces tengo escalofríos. It does not hurt me there. Ahí no me duele. Ahí no me duele. Can you repeat that, please? ¿Puedes repetir eso, por favor? ¿Puedes repetir eso, por favor? Yes, I cough. Mostly at night. Sí, toso. Pero más de noche. Sí, toso. Pero más de noche. I did not understand what you just said. No entendí lo que acaba de decir. No entendí lo que acaba de decir. Can I infect someone? Am I contagious? ¿Puedo contagiar a alguien? ¿Puedo contagiar a alguien? Is there an activity that I should not do? ¿Hay alguna actividad que yo no deba hacer? ¿Hay alguna actividad que yo no deba hacer? Can I eat anything? ¿Puedo comer de todo? ¿Puedo comer de todo? How many days rest do I need? ¿Cuántos días de reposo
necesito? ¿Cuántos días de reposo necesito? Can I drive taking this medicine? ¿Puedo conducir tomando esta medicación? ¿Puedo conducir tomando esta medicación? Will this hurt? ¿Me dolerá? ¿Me dolerá? What side effects does this incur? ¿Qué efectos secundarios tiene esto? ¿Qué efectos secundarios tiene esto? I feel pain in my chest. Siento dolor en mi pecho. Siento dolor en mi pecho. I can't believe that. No me puedo creer eso. No me puedo creer eso. My legs are swollen. Mis piernas están hinchadas. Mis piernas están hinchadas. Help me, doctor. Ayúdame, doctor. Ayúdame, doctor. I have had vomits. He tenido vómitos. He tenido vómitos. I don't have a fever now. No tengo fiebre ahora. No tengo fiebre ahora. I think I broke my finger. Creo que me he roto el dedo. Creo que me he roto el dedo. Or, creo que me rompí el dedo. Creo que me rompí el dedo. I don't know. I'm not sure. No sé. No estoy seguro. No sé. No estoy seguro. O segura if you're a girl. With an A at the end. It's difficult to walk. Es difícil andar. Es difícil andar. I have a lot of pain. Tengo mucho dolor. Tengo mucho dolor. I've cut myself. Me corté. Me corté. It's bleeding a lot. Está sangrando mucho. Está sangrando mucho. He bumped his head. Se dio un golpe en la cabeza. Se dio un golpe en la cabeza. Could you have a look? ¿Lo podrías mirar? ¿Lo podrías mirar? No lo puedo mover. I cannot move it.
No lo puedo mover. My back hurts. Me duele la espalda. Me duele la espalda. I'm allergic to... Soy alérgico a... So then you say what you're allergic to. Soy alérgico a... I'm on the pill. Tomo la píldora. Tomo la píldora. I'm pregnant. Estoy embarazada. Estoy embarazada.